Сёлеригим, Къарачайгъа келген, Тюркден келген бизни ахлубуз. Кипкеланы Ариф. Ариф. Кимни джашы? Джагъапарны джашы. Джагъапарны джашы. Ариф, хапар да, бир кесек хапар да айт бизге. Джырлагъанынгы да, къобуз сокъгъанынгы да билебиз. Шо бизни бир къууандыр. Сау бол. Ма бери келип, джууукъларымы табып, ата джуртха келип, бек къууаннганма. Аллах айтса, мындан ары да келликме, къарнашларымы, эгечлерими, эгечими да алып да келирге излейме. Амин, Аллах. Ата джуртуму, ма былай ата джуртум кёп ариу бир джерди. Бизни, мени тургъан ол джерим Альпле да кёп ариу бир джердиле. Аллах айтса, ма былай джууукъларымла, къарындашларымла байламлы болгъанма, ала да меннге, бизге келселе, бек къууанырыкъма. Сизге айтып, джырым кёп эски бир къарачай джыр болады. Мени билгеним, 1979-чу джылда Къарачайдан келген бир немеде бу джырны эшитгенме. Сёзлери эсимдеди, бир кесекчик аны сизге айтайым. Айт, джаным. Немесин билеме, тонуну, макъамын, иншаллах. Джолда тюбедим сюйген тенгиме деп. Джолда тюбедим сюйген, алай, тюпден айтайым. Джолда тюбедим сюйген тенгиме, къалай джашауунг деп сорду. Джаз сабанчыма, къыш амалчыма, ишлерме туугъан джеримде. Къарайма, къарайма, тюзге джолладан тозуп, ол кеси сюйген къайсы барса да, боллукъду аны джолу. Ол кеси сюйген къайсы барса да, боллукъду аны джолу. Ой, ту машалла, Ариф, Ариф Кипкеланы Ариф къарнашыбыз Австриядан келгенди бизге. Тюркден дегенликге, Австрияда джашайды Ариф къарнашыбыз. Ту машалла. Сау бол. Аллах тукъумугъузну андан да бек бирикдирсин. Амин. Аллах мындан къыз алып ары баргъан, андан къыз алып бери келген тойларыбыз кёп болсун. Не, джигит джашла? Энди бу джол юйлендирирге керекди. Аллах айтса. Ма Кипкеланы джигит.